بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فصل في وقت السجود للتلاوة. Faslun, panèka sèttong fasal, fi waqti sujudi, è dhâlem bâktona sojud, littilawah. Qalal ulama, adhâbu pasèra ulama. Yanbaghi, sapantessa, ay yaqa'a, ponapa tomèbâ, ponapa sojud, ay yaqa'a, ponapa tomèbâ, ponapa sojud, aqiba ayatis sajdah, angèrèngè ayat sajdah. Aqiba ayatis sajdah, angèrèngè ayat sajdah, allati qara'a, sè maca pasèra orèng, ha dâ' ka allati, qara'a, sè maca pasèra orèng, ha dâ' ka allati, au sami'a, atau ngèdhing pasèra orèng, ha dâ' ka allati. Dhâddhi, ayat sajdah nèka, samarèna maca ayat sajdah nèka sojud tilawah langsung. Fa in akhara, maka lamon angahèrraghi pasèra orèng. Fa in akhara, maka lamon ngahèrraghi pasèra orèng, wa lam yatul, bân ta' lanjhâng ponapa al-faslu, ponapa amisa, sajada, maka asojud pasèra orèng. Fa in akhara, maka lamon ngahèrraghi pasèra orèng, wa lam yatul, bân ta' lanjhâng al-faslu, ponapa amisa, sajada, maka sojud pasèra orèng. Mon marè maca atau marè ngèdhingngaghi ta' langsung asojud, tapè ada jeda, tetapi jedana nèka ta' abit, maka tetep èsunnattaghi sojud tilawah. Wa in tala, bân lamon lanjhâng ponapa al-faslu, wa in tala, bân lamon lanjhâng ponapa al-faslu, faqad fata, maka ongghu-ongghu talèbât. Wa in tala, bân lamon lanjhâng ponapa al-faslu, faqad tala, maka ongghu-ongghu, faqad fata, maka ongghu lèbât, talèbât as-sujudu, ponapa sujud. Mon kèng bâk abit sè jeda dhâri ayat sajdah ghânèka dâ' ka sojud, maka ta' sunnat asojud pon. Sampè' asolat, misalla, empèyan asolat, maso' abhâjângnga ro, napa nyamana? Maso' abhâjângnga empèyan ngèdhing ayat sajdah. Pas dhi sampèyan èterrossaghi abhâjâng. Kapan marè abhâjâng, oh, dinah ko' asojud tilawah satèya. Maka ghânèka ampon talèbât. Dhâddhi, mon dâlâ abit, maka èlang bâktona sojud tilawah. Fala yuqdha, maka ta' èqadha'in ponapa sojud tilawah. Fala yuqdha, maka ta' èqadha ponapa sojud tilawah. Alal mazhab, atas menurut mazhab as-sahih, sè sahih, al-masyhur, sè masyhur. Kama la tuqdha, akadhiyâ ta' èqadha shalatul kusufi, ponapa salat kusuf. Kama la tuqdha, akadhiyâ ta' èqadha shalatul kusufi, ponapa salat gerhana. Sebagaimana salat gerhana, bilâ gerhana nèka ampon èlang, maka ta' osa qadha. Conto, misalla sampèyan gerhana bulan. È bâkto gerhana sampèyan ta', napa nyamana, ta' nemmo enga' atabâ ta' ngèdhâ. Dhing-ngèdhing ètemmo marè gerhana. Maka sampèyan ta' osa qadha. Anapa polana? Polana salat gerhana nèka termasuk salat sè andi' sebab. Salat sè andi' sebab. Salat nèka bâdâ bârâmpa macem. Sèttong, salat sè andi' bâkto. Palèng enten bâdâ tello' salat nèka. Sèttong, salat ta' andi' bâkto bân ta' andi' sebab. Ta' andi' bâkto bân ta' andi' sebab. Ghânèka bisa èkalako bilâ bhâi. Conto, salat sunat mutlak. Conto polè, salat tasbih. Nèka bilâ bhâi èkalako. Èkalakowa bâ' mangkèn. Bilâ bhâi. Tuh, nomor dua, salat sè andi' bâkto. Salat sè andi' bâkto. Akadhi napa salat sè andi' bâkto? Akadhi salat fardhu sè lèma bâkto. Salat qabliyah, salat ba'diyah, salat tahajjud, salat duha, salat lebaran, nèka kabbhi termasuk salat sè andi' bâkto. Salat sè andi' bâkto nèka, bilâ sampèyan ta' asolat neng è bâktona, Maka bilâ bâkto ampon lèbât, sampèyan qadha. Mon salat fardhu wajib qadha, mon salat sunnat, sunnat èqadha. Lamon salat sè andi' bâkto. Misalla aghâ' salat dhuhur misalla. Sampèyan ta' abhâjâng è bâkto dhuhur, maka dila sampè' bâkto dhuhur lèbât, sampèyan wajib qadha. Mon salat ghânèka sunnat, akadhi misalla salat qobliyah. Salat qobliyah. Salat qobliyah nèka napa? Salat sunnat sabellunna salat fardhu. Sampèyan dâpa' ka masjid, ro-moro neng masjid, ètemmo teppa'na abhâjâng dhuhur. Kan ta' mungkin sampèyan abhâjâng sunnat, kan? Langsung abhâjâng dhuhur, usolli fardhu dhuhri ma'muman. Allahu Akbar. Dhâddhi sampèyan ta' andi' kasempatan awa'a salat qobliyah. Maka dhing marè abhâjâng dhuhur sampèyan, salaènna salat, salaènna sunnat abhâjâng sunnat ba'diyah, sampèyan jhughân sunnat ngodhâ'in salat qobliyah. Hi? Salaènna sampèyan sunnat abhâjâng ba'diyah, sampèyan sunnat ngodhâ'in salat qobliyah. Paham? Otabâ salat tahajjud, sampèyan tahajjuddhâ malemma ta' ngèdhâ, qadhâ'in arè mangkèn ta' napa. Karna ghânèka salat sè andi' bâkto. Nomer tello', bâdâ salat andi' sabâb. Ta' andi' bâkto kèng andi' sabâb. Contona napa? Salat gerhana. Salat tahiyatal masjid. Salat sunnatul wudu. Salat sè andi' sabâb nèka. Ketika bâdâ sabâb, sampèyan sunnat abhâjâng. Tapè ketika sabâb nèka ampon èlang, sampèyan ta' sunnat ngodha. Dhâddhi, salat tahiyatal masjid, misalla. Sampèyan maso' ka masjid, entar macè' lampu, andi' wudu. Kèng dâpa' ka masjid, èkaloppaè ta' salat tahiyatal masjid, langsung macè' lampu. Marè macè' lampu, molè sampèyan kalowar, dâpa' ka kamar. Astagfirullah, ma' èkaloppaè ta' salat tahiyatal masjid, ghi, bro. Pola jhâ' èqadhâ'âna, nèka ta' osa qadha. Anapa? Karna ghânèka salat ta' andi' bâkto, tapè andi' sabâb. Begitu juga kalabân salat gerhana. Gerhana matahari, gerhana bulan, nèka termasuk salat sè andi' sabâb. Ketika sabâb panèka bâdâ, sampèyan sunnat abhâjâng, napa, abhâjâng kusuf sareng khusuf. Tapè ketika sabâb nèka ampon tadâ', misalla gerhana ampon lastarè, sampèyan ampon ta' osa abhâjâng bân ta' osa qadha. Paham? Nah, sujud tilawah nèka fi hukmis shalah. Sujud tilawah nèka hokomma padâ bân salat. Bân sujud tilawah padâ bân salat sè andi' sabâb. Sehingga ketika sabâb nèka bâdâ, èngghi nèka bâdâ pembacaan ayat sajadah, baik itu sampèyan baca sendiri atau mendengar, sampèyan sunnat sujud tilawah. Tapè bilâ ghânèka salat ampon talèbât, ampon abit, sampèyan ampon ta' sunnat qadha pon. Anapa? Karna ghânèka termasuk napa? Sujud padâ bân salat sè andi' sabâb. Bisa difahami, ghi? Wa qala ba'du ashabina, bân adhâbu pasèra sabâgiyân bânnya'-bânnya' olamaan kaulâ sadhâjâ. Fihi, panèka è dâlem sujudu tilawah, qaulun, dhinèng dhâbu, dha'ifun, sè lemma. Qaulun, dhinèng dhâbu, dha'ifun, sè lemma. Annahu, saongghuna ponapa sujud tilawah, yuqdha, panèka èqadha ponapa sujudu tilawah. Yuqdha, panèka èqadha ponapa sujudu tilawah, kama tuqdha, akadhi ollè èsonna èqadha. Kama tuqdha, akadhi ollè èqadha, as-sunan, ponapa bânnya'-bânnya' sunnat, ar-ratibah, sè ngèrèngè dâ' ka wajib. Ka sunnati subhi, akadhi sunnat sobbhu. Wa dhuhri, bân dhuhur. Ka sunnati subhi, akadhi sunnat sobbhu, wa dhuhri, bân dhuhur, wa ghairihima, bân laènna kaduwâna sunnati subhi wa dhuhri. Sampèyan kan è sobbhu, coba ghulâ tanya ka sampèyan. Sunnatta sobbhu nèka sabellunna sobbhu napa samarèna abhâjâng sobbhu? Marè abhâjâng sobbhu, mon abhâjâng sunnat hokomma haram napa makruh napa mubah? Kèng bisa jadi ta' haram. Bilâ? Ketika sampèyan ngodhâ'in qobliyata subhi. Dhâddhi mon bâdâ orèng abhâjâng salat, abhâjâng sunnat marèna sobbhu, jhâ' ghighirè, ghi. Tako' teppa' ka orèng ngodhâ'in qobliyatas subhi. Karna sunnat èqadhâ'in. Karna mon ngodhâ'in nèka, tekka'an neng è bâkto makro, nèka bâdâ bânnya' adhâbuwâghi ollè. Mon ngodhâ'in. Anapa? Polana sabâbbhâ lahu sababun mutaqaddim. Karna salat nèka, ca'na fikih, salat sè haram èkalako neng è bâkto makro, Solat sè haram èkalako neng bâkto haram. Napa'an bâkto haram solat? Ba'da sholatis subhi hatta tatlu'asy syamsu. Wa inda tulu' hatta tartafi'a qadra rumhin. Kemudian, wa ba'da sholatil asri hatta taghruba. Wa indal ghurubi hatta sampè' samporna, hatta tamma maghibuhu. Ketika marè solat subuh sampè' metto arè, marè duwâ', ketika arè teppa'an metto, sampè' samporna metto. Pas marèna asar, kemudian ketika arè teppa'an compet, sampè' compet samporna. Tapè sè haram neng ghânèka, nèka adalah solat sè ta' andi' sebab mutaqaddim, sebab ta' ngadâ'ân. Karena solat sè andi' sebab, nèka bâdâ solat sè andi' sebab mutaqaddim, bâdâ muqarin, bâdâ mutaakhir. Coba, sampèyan misalnya andi' rencana alakowa, apa alako ka Malaysia, apa atanèya. Akhirnya sampèyan solat istikharah, bhender kan? Coba, anapa sampèyan ma' solat istikharah? Polana andi' pèlèyan antara ka Malaysia bân atanè. Sè ka Malaysia bân sè atanè bân bhâjâng ngadâ'ân napana? Coba, boy, napa? Ngadâ'ân napana? Ngadâ'ân solat tah napa ngadâ'ân sè ka Malaysia? Padahal sebab sampèyan asolat polana ka Malaysia, kan? Berarti kemudian sebab, kan? Ghi. Kemudian sebab. Mon solat nèka kemudian sebab, sampèyan ta' ollè abhâjâng neng bâkto sè haram nèka. Dhâddhi sampèyan ta' ollè solat istikharah, ta' ollè solat hajat samarèna solat subuh. Anapa? Polana sebab dâri solat ghânèka ghi' ta' dâteng, ghi' kemudian. Kan kemudian, bilâ ka Malaysia? Sabulân aghi', istikharah ghâllu. Istikharah sampèyan samangkèn. Kan kemudian sebab. Bâdâ sebab nèka mutaqaddim, ngadâ'ân sebab. Contona napa? Qadha'us shalah. Qadha'us shalah. Anapa sampèyan ma' abhâjâng marèna subuh? Abâ, ghulâ bhâjâng talèbât. Bilâ? Ghellâ'. Ah, berarti kan ngadâ'ân sebab. Napa sè talèbât? Sunnat qobliyat subhi. Ghulâ nèka istiqomah qobliyat subhi, kèng ghellâ' dâpa' ka masjid, ètemmo abhâjâng subuh langsung. Abhâjâng fardhu. Ghi abhâjâng fardhu ghulâ. Dhâddhi dhi ghulâ qadha'in mangkèn. Dhâddhi sebab ghulâ abhâjâng sunnat samangkèn nèka, polana ghellâ' talèbât napa? Tertinggal qobliyatas subhi. Maka ghânèka èkoca' shalatun laha sababun mutaqaddim, solat sè andi' sebab, sebab ngadâ'ân. Lha, solat sè andi' sebab ngadâ'ân nèka ta' makro bân ta' haram èkalako neng è bâkto haram ghânèka. Bisa paham? Nah, bâdâ kaul dhaif adhâbuwâghi bahwa sujudut tilawah nèka bisa èqadha sebagaimana solat sè andi' bâkto. Maka solat sè andi' bâkto nèka kabbhi, sampèyan mon talèbât, sunnat èqadha termasuk tellasan. Tellasan misalnya sampèyan, bânnya' orèng nèka ta' onèng bab ghânèka. Polana lambat ka masjid pas ta' abhâjâng tellas. Polana ta' ka masjid pas ta' abhâjâng tellas. Padahal tellasan nèka tusalla furada wa jama'atan. Tellasan nèka bisa èkalako kadhibi', bisa èkalako berjemaah. Dhâddhi mon sampèyan sakè', misalnya, ta' bisa ka masjid, tellasan abhâjâng neng compo'na, bhâjâng kadhibi'. Usolli sunnatan li Idil Fitri, Allahu Akbar. Sah, sah. Bâdâ remma mon ta' khotbah. Jhâ' khotbah nèka sah sunnat. Jangankan khotbah, solat sunnat. Anu, ghulâ mon abhâjâng kadhibi' ta' bisa takbir pèttong kalè, makè takbir sunnat. Takbir sè pèttong kalè kassa sunnat, sè wajib sèttong karo. Allahu Akbar, apa, takbiratul ihram karo sè wajib è dâlem solat Id. Dhâddhi, sampèyan mon ka masjid sakè', kè' ghighi, kè' gherrem, kè' sabhârâng, abhâjâng kadhibi' neng è compo'na. Adhu, ghulâ ghi' bhuru onèng ri'-bâri'na ghulâ ta' abhâjâng, qadha'in marèn. Karena solat sunnat sè andi' bâkto, ketika ghânèka ampon talèbât, sunnat èqadha. Paham, ghi? Nah, sujudut tilawah nèka kan ta' padâ bân sunnat sè andi' bâkto, tapè padâ bân solat sunnat sè andi' sebab. Dhâddhi, menurut qaul sè sahih, qaul sè mu'tamad, ta' osa qadha. Tapè bâdâ qaul dhaif sè adhâbuwâghi sunnat èqadha. Fa amma idza kanal qari, maka anapon idza kana nalèkana bâdâ al-qari pasèra orèng sè maca. Al-qari pasèra orèng sè maca, awil mustami' atawa orèng sè ngèdingngaghi, muhditsan panèka sè hadas. Muhditsan panèka sè hadas inda tilawati sajdah. È nalèkana maca ayat sajdah. Fa amma idza kana, maka lamun anapon idza kana nalèkana bâdâ al-qari pasèra orèng sè maca, awil mustami'u atawa orèng sè ngèdingngaghi, muhditsan panèka sè hadas, inda tilawati sajdah, è nalèkana maca ayat sajdah. Fa in tatahhara, maka lamun asasoccè pasèra qari awil mustami'. Fa in tatahhara, maka lamun asasoccè pasèra al-qari awil mustami' an qurbin, dâri bâkto sè semma', an qurbin, dâri bâkto sè semma', sajada, maka asojud pasèra al-qari awil mustami'. Kalau misalnya sampèyan teppa'na maca ayat sajdah tandhi wudu, teppa'na ju'-toju' neng è adâ'na romana sampèyan ngajhi, jâ' rèng kan hafal Qur'an. Ngajhi. Dâpa' ka ayat sajdah misalnya, ma' ayat sajdah. Ko' tandhi wudu. Sampèyan langsung ka wudu. Langsung ka wudu, maka ghânèka tetep, maka napa nyamana? Ghi' sonnat asojud tilawah. Ko' tandhi wudu, engko' ghi' awudu, awudu ka jeddhing, marè wudu, langsung sojud tilawah. Wa in ta'akhkharat, bân lamon lambat, taharatuhu, ponapa asasoccèna qari. Wa in ta'akhkharat, bân lamon lambat, taharatuhu, ponapa asasoccèna qari. Hatta tala, sampè' lanjhâng, al-faslu, ponapa amisa. Hatta talat, sampè' lanjhâng, al-faslu, ponapa amisa. Fas-sahihu, maka dhinèng pendapat sè sahih. Fas-sahihu, maka dhinèng dhâbu sè sahih. Al-mukhtaru, sè èpèlè. Al-mukhtaru, sè èpèlè, alladzi qata'a, sè amastèyaghi, bihi, kalabân alladzi, qata'a, sè amastèyaghi, bihi, kalabân alladzi, al-aktsaruna, pasèra kabânnya'an ulama, al-aktsaruna, pasèra kabânnya'an ulama, annahu, panèka saongghuna qari, awil mustami', la yasjudu, panèka ta' sojud. La yasjudu, panèka ta' sojud. Mon marè maca, marè ngèdingngaghi ghânèka sampèyan ta' dhuli awudu, ampon, makè awudu sampèyan pon ta' sonnat sojud tilawah. Misal sampèyan teppa'na ngakan kacang, ghu'-ghângghu' kacang sapèrèng. Pas ngèding orèng adarus maca ayat sajdah. Tandhi wudu sampèyan, aduh, tandhi wudu, kacang tanggung, ya, ghâllu sapèrèng. Nyabi' kacang sapèrèng, atau kadhâli sapèrèng. Dhili abi' awudu sampèyan. Ghânèka pon èlang bâktona ghânèka pon. Ampon èlang, pon ta' sonnat sojud tilawah. Atau darusan, sampèyan darusan. Kan mon darusan karo orèng bâdâ sè è masjid, bâdâ sè neng di luwarna. Biasa mon sè è masjid, sè maca Qur'an bân sè ngèdingngaghi, sè neng luar, sè ngabi' ring-ghuring biasana. Ring-ghuring kadhâli neng luar, akandhâ neng luar. Teppa'na neng luar, sampèyan ngèdingngè dâlem dâpa' ka ayat sajdah. Ring-ghuring tangghungan la kalan jhâghung, ring ngar-sanggar jhâghung, notoron jhâghung. Jhâghung karèttong ghi' bhuru ngèkè'. Notoron, oh, nyaman, jhâ' èman. Mon sampè' marè ghânèka sampèyan. Ampon, pon, èlang, pon, kasonnatna. Lebbi jhâghung rajâ karo abit sè nyabi kok. Wa qila, tapè wa qila bân èdhâbuwâghi, yasjudu asojud pasèra al-qari awil mustami'. Sampè' bâdâ èdhâbuwâghi ghi' sonnat sojud. Wa huwa bân dhinèng yasjudu ikhtiyarul Baghawi. Panèka pèlèna Imam Al-Baghawi. Ikhtiyarul Baghawi, panèka pèlèna Imam Al-Baghawi min ashabina, dâri bânnya'-bânnya' ulama'an kaulâ sadhâjâ. Kama yujibu, èkiyasaghi ka kama, kama yujibu akadhi ollè ajâwâb. Akadhi ajâwâb al-muadzin dâ' ka orèng sè adzan, al-muadzin dâ' ka orèng sè adzan ba'dal faragh, salastarèna rampong, ba'dal faragh, salastarèna rampong minas sholati, dâri sholat. Sebagaimana empèyan mon teppa'na abhâjâng, ngèdhing orèng adzan teppa'na abhâjâng, dhing marè abhâjâng, empèyan sonnat nabângngaghi jâwâbhân. Conto, misalnya, empèyan teppa'na abhâjâng entar ka masjid, abhâjâng tahiyatul masjid. Allahu Akbar, ghi' bhuru Allahu Akbar, orèng adzan temmo adzan, pas adzan. Sampèyan kan teppa'na abhâjâng, ghi' bhuru bâdâ dâlem sholat. Maka sampèyan ta' ollè ajâwâb selama bâdâ dâlem sholat. Abhâjâng misalnya 5 mennit, oh, ta' kèra moro sonnat ghi, bhâk-bhâjjheng biyasa. 3 mennit misalla. Ollè abhâjjheng, ollè 3 mennit, kan tantona orèng adzan pon lastarè. Maka sampèyan nèka sonnat nyosolèn jawaban adzan. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Jawab adzan sè ghellâ' karo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bâgiyân la haula, anu, hayya 'alas shalah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Jawab ka ghânèka. Nèka jawab adzan. Jadi, padahal ghânèka pon lanjhâng, berapa menit? Dari awal sholat, ghi' molaè sholat sampai marè sholat, 3 menit, kan lanjhâng, abit. Ghânèka sonnat ajawab adzan. Maka dhâbuna Imam Al-Baghawi, sebagaimana orèng ngèdhing adzan, nèka dhing marè abhâjjheng, ngèdhing adzan teppa'na abhâjjheng, dhing marè adzan, dhing marè abhâjjheng nèka sonnat ajawab adzan. Maka sujud tilawa ghâ' ghânèka kèya, ca'èpon. Dhâbuna Imam Al-Baghawi. Sampèyan ngèrèng sè ka'amma, terserah. Kèng mon orèng sengka'an biyasana ngèrèng sè ta' osa. Jhârèngan makè teppa'na andi' wudu sengka sè asojud. Alhamdulillah abit. Jadi ragabân sè ta' osa sojud nèka insyaallah madhab nèka. Wal i'tibaru bân dhinèng perhitungan fi tulil fasli è dhâlem lanjhângnga amèsa. Wal i'tibar bân dhinèng perhitungan fi tulil fasli è dhâlem lanjhângnga amèsa, fi hadza è dhâlem panèka, bil urfi panèka kalabân kabiyasaan al-urf. Dhâddhi, lanjhâng bân entenna napa ca'an urf budaya sè berlaku neng è ghânèka. Mon sakèrana ca'an orèng-orèng ghânèka, "Ah, orèng ro ghi' buru marè maca, yâ?" "Iyâ, ghi' buruwân, sujud tilawa sampèyan." Mon ca'an orèng, "Ghi' buru orèng maca sujud tilawa?" Wah, abit la jâ. Ah, ta' osa sujud tilawa berarti. Nèka berdasarkan urf. Idza qara'a, faslun panèka sèttong fasal. Idza qara'a, nalèkana maca pasèra orèng. As-sajadati, dâ' ka bânnya'-bânnya' ayat sajdah. Kulliha, sakabbhiyânna sajdah. Au sajadatin, atau bânnya'-bânnya' ayat sajdah. Minha, dâri sajadat, fi majlisin wahidin, è dâlem sèttong majlis. Fi majlisin wahidin, è dâlem sèttong majlis. Sajada, maka sojud pasèra orèng, likulli sajdatin, kaangghuy sabbhân-sabbhân ayat sajdah. Likulli sajdatin, kaangghuy sabbhân-sabbhân ayat sajdah, bila khilafin, ta' kalabân parbhidhâan ulama. Mon sampèyan maca ayat sajdah cem-macem, èbâca neng sèttong tempat, setiap dâpa' ka ayat sajdah sampèyan sonnat asojud tilawah. Bâdâ bârâmpa ayat sajdah neng Al-Qur'an? Bârâmpa? 14, ghi? 14 nèka èbâca kabbhi dhimpèyan, ghântèyan. Baca, marè maca tuh. Lah nèka setiap dâpa' ka ayat sajdah sampèyan sonnat asojud tilawah. Berarti mon 14 bârâmpa kalè kabbhi? 14 kalè. Fa in karrara, maka lamon alif ngolang pasèra orèng. Fa in karrara, maka lamon ngolang pasèra orèng. Al-ayah al-wahidah, dâ' ka ayat sèttong. Fi majalis, è dâlem bânnya'-bânnya' kanengngan. Fi majalis, è dâlem bânnya'-bânnya' kanengngan, sajada, maka asojud pasèra orèng, likulli marratin, kaangghuy sabbhân-sabbhân sojudan, apa, bâcaan. Bila khilafin, ta' kalabân perbedaan. Otabâ sampèyan maca ayat sèttong, kèng diulang-ulang di tempat yang berbeda. Di tempat yang berbeda. Sampèyan misal bâdâ orèng hobi maca surat Al-Qalam. Dâpa' ka kanto maca, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Dâpa' ka bâdhi, "Wasjud waqtarib." Sojud. Mangkat polè, dâpa' ka kellas neng lao', maca polè. Dâri sakèng hobina ka surat Al-Qalam, maca polè. "Wasjud waqtarib." Asojud polè dâpa' ka sè sonnat pagghun. Marè ghânèka ngalè. Ngalè, dâpa' ka pondhugghâ maca polè, sonnat polè. Pokokna mon tekka ayat sèttong ayat sajdah, èbâca neng tempat berbeda, maka setiap tempat sonnat sojud tilawah. Fa in karrara, maka lamon ngolang pasèra orèng, ha dâ' ka al-ayah al-wahidah. Fa in karrara, maka lamon ngolang pasèra orèng, ha dâ' ka ayat, al-ayat al-wahidah, fil majlisil wahid, è dâlem majlis wahid sèttong, nudhira, maka èabâs. Nudhira, maka èabâs. Fa in lam yasjud, maka lamon ta' asojud pasèra orèng, lil marratil ula, kaangghuy bâcaan al-ula sè partama. Fa in lam yasjud, maka lamon ta' asojud pasèra orèng, lil marratil ula, kaangghuy bâcaan al-ula sè partama, kafa, maka cokop hu dâ' ka orèng, sajdatun, ponapa sojud, wahidatun, sè sèttong, anil jami', dâri sè laèn. Mon sampèyan ngolang sèttong ayat sajdah, kèng neng ulang-ulang neng tempat sèttong, dâ' remma. Aghâ' rèng ngafallaghi, kalau kan èlang-ulang. Lang-ulang sampè' 20 kalè, 40 kalè. Nah, dâ' remma ghânèka. Maka mon neng surat, mon neng bâcaan sè partama sampèyan ta' asojud tilawah, cokop neng budi dâggi' asojud sakalèyan. Cokop neng è budi maca sakalèyan. Èulang 40 kalè, bâca ghâllu 40 kalè. Dâggi' tilawah marè 40, asojud tilawah sakalèyan. Wa in sajada lil ula, maka bân lamon asojud pasèra orèng, lil ula, kaangghuy bâcaan sè partama. Wa in sajada, bân lamon asojud pasèra orèng, lil ula, kaangghuy sujud, kaangghuy bâcaan sè partama, fa fihi, maka panèka dâlem panèka masalah, salasatu aujuhin, dhinèng tello' bânnya'-bânnya' dhâbu. Mon bâcaan sè partama sampèyan ta' asojud tilawah, dâ' remma, bâdâ tello' dhâbu. Sèttong, ashahhuha. Yasjudu, asojud pasèra orèng. Yasjudu, asojud pasèra orèng, likulli marratin, kaangghuy sabbhân-sabbhân sojudhân, sajdatan, kalabân sèttong sojudhân. Bâdâ adhâbuwâghi, bân maca ayat sajdah asojud. Bân maca ayat sajdah asojud. Ghânèka sè lebbi sahih. Langsung, watsani. Watsani, bân dhinèng sè nomer duwâ'. Takfi, panèka cokop hi dâ' ka orèng. Takfi, panèka cokop hi dâ' ka orèng, sajdatul ula, ponapa sojudhân sè partama, anil jami', dâri sakabbhiyânna. Menurut pendapat sè nomer duwâ', sojudhân sè partama kassa, nèka ampon mewakili dâri pengulangan ayat-ayat sè samarèna. Bisa paham? Noro' sè kamma mon bâdâ duwâ' ghânèka sampèyan? Nomer duwâ'. Atau ta' toro' kabbhi, ta' osa sojud. Wasalis, langsung sè nomer tello'. Wasalis, bân dhinèng sè nomer tello', in tala, lamon lanjhâng al-faslu, ponapa mèsa, dâri bâcaan sè partama dâ' ka bâcaan sè nomer duwâ' bâk lanjhâng. In tala, lamon lanjhâng al-faslu, ponapa mèsa, sajada, maka asojud pasèra orèng. Wa illa, bân lamon bhunten, artèna ta' lanjhâng. Misalnya maca ayat napa sè bâdâ ayat sajdah nèka? Innal ladzina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an 'ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Nèka bâgiyânna mangkèn, bâ'na sujud tilawah bâgiyânna. Oke, ta' osa sujud, bulan dalam proses pembelajaran. Maca ayat nèka, sampèyan. Kemudian, ayat sakalè maca sujud tilawah. Jhâ' sampèyan teppa'an murajaah, ngolang nakrèr, maca polè. Mon antara bâcaan sè partama bân bâcaan sè nomer duwâ' nèka ta' abit, napa bâk abit? Misalnya, mara sujud tilawah sè partama, pas bâdâ rèng aterring-ghuring, sapèrèng, hu, kateppa'an, ghulâ teppa'an abit ta' ngakan nasè'. Jhâlâ, ollè 15 mennit nyabi' sapèrèng. Èolang polè sampèyan ayat sè ghi' bhuru. Maka sampèyan sojud tilawah polè. Wa illa, mon bhunten, adâ' rèng aterring-ghuring. Wa illa, dhâddhi marè maca ayat sajdah sè partama, langsung sujud tilawah. Marè sujud tilawah, èolang polè. Dâremma, fatakfi, maka cokop, hi dâ' ka orèng, as-sajdatul ula, ponapa sujud sè partama. Paham, kan kanto? Jhâghâl kan kanto ghâllu, polana ghulâ ghi' andi' parlo. Ta' osa, ta' mokka' pertanyaan polana ghi' anu. Ghi kan kanto, dârâ manfaata, wallahu a'lam.